donne speciali che sono madri ed amanti e conoscono bene. Sõidame praegu siis Madaltatrates. Nüüd siis tuleme juba mäest alla kogu aeg, enne läksime mäest üles. Et me ei tea kahjuks, kui kõrgel me oleme. Aga tundub, et ikkagi üsna kõrgel ainult kahjuks. Puud on ees, et väga ei näe siit midagi alla. Aga muidu meil on siis kolmapäevane päev kätte jõudnud, 13. juuni. Ja praegu siis teel oleme sellisesse kohta nagu Euroopa keskpunkti. Kremnike Pane külas. Et saab siis näha, kas leiame selle üles selle koha. Muidugi Slovakkia ei ole ainus riik, kes arvab, et Euroopa keskpunkt just nende riigis asub. Et neid riike pidi veel olema. Aga no vaatame siis vähemalt Slovakkias asuva Euroopa keskpunkti üle. Jõudsime siis kohale. See kivi siis siin peakski tähistama Euroopa keskpunkti. Ja mine, siin olete pildid ära lase segada. Sattusime nii pahasti, et täpselt tuleb üks grupp ka siia kohe, et nii kehvasti. Selle kiriku näol on siis tegemist Kremnike Pane Püha Johannese kirikuga. Ja see kivi, mis me siis vaatsime, et see on siis see Euroopa geograafiline keskpunkt, aga samas siis leiavad nii ka Leedu ja Poola. Nemad siis samuti arvavad, et nende riigis võiks olla see keskpunkt kusagil. Aga nüüd siis liigume edasi. Kuhu? Martinisse. Martinisse, jah. Et täna suuri plaane ei ole, täna lubas koledat ilma, nii et me oma Bratislava lükkasime laupäevaks. Muidu me mõtlesime, et lähme täna Bratislavasse, aga hetkel on küll, siin on küll vähemalt ilm ilus, ma ei tea, mis ta Bratislavas muidugi teeb. Aga noh, ega meil vahet ei ole, me võime ka laupäeval minna Bratislavasse. Oleme siis koju tagasi jõudnud ja vaat siin külas lastakse niimoodi valjuhääldist meile muusikat vahest. Ja vahel nad räägivad ka midagi, et ma isegi ei ole aru saanud, et kas need on mingisugused poe pakkumised või päeva uudised või ma ei tea, mida nad sealt räägivad. Kummaline. Ja praegu meil vihma sajab päris tugevasti kohe. Aga me loodame, et õhtuks läheb jälle üle ja ilm jälle selgeks. Et see on nii, nagu siin ikka on, et sajab vihma vahepeal. Aga see on jah huvitav komme, seda pole ma mujal näinud. Üle terve küla niimoodi räuskavad. Oleme siis jõudnud Orava lossi juurde. Et tulime, täna on siis meil 15. juuni. Orav loss paistab sealt, eks pärast saab paremini ka. Reedene päev. Eilne päev jäi päris vahele, kuna eile oli meil ilm oli kole. Külm oli ja vihma sadas ja ega me nagu ei käinudki kusagil, ei teinudki miskit erilist. Aga täna siis on jälle ilm ilus ja nüüd töötavad tulla ilusad ilmad jälle, et natuke siis saab jälle ringi käia. Ostsime siis piletid ära siia Orava lossi ja tuli siis võtta peatuur, mis oli 7 eurot pilet, et sisse pääseb ainult giidiga. Et muidu oli veel ka suur tuur ja väike tuur. Aga väike tuur oleks alles tunni aja pärast hakanud ja peale kauba lossi nagu ei näegi. Et siis sellepärast võtsime selle keskmise tuuri. See Orava loss on siis Põhja-Slovakkia üks kõige atraktiivsem loss ja turistide meelispaik.
ja ta asub siis Oravski Podmažoki küla lähistel ja siin Orava jõe ääres, et siin tegelikult all oli näha ka see jõgi, aga et Orava jõe ääres. Ja aastal 1370 sai siis Orava lossist Orava maakonna loss. Kella 11 tuur hakkas siis pihta, kohe tuleb giid ja siis jätkame. Tema nimi on Tomáš. Nakoľko sme v národnej kultúrnej pamiatke, tak v interiéri nechal František Ziči hrad čiastočne opraviť. Budeme pomaly pokračovať týmto tunelom, nech sa páči. Ako prvý koč môžete vidieť pohrebný koč z 18. storočia. Takisto tadiaľ stiekala nahromadená dažďová voda z trasy, ktorá sa nachádza priamo nad nami. No a keď som povedal, že tunel je Oravský hrad stal kráľovským majetkom, ale kráľ tu nikdy nebýval, nakoľko to bola iba vojenská pevnosť a preto vždycky menoval správcu, teda kastelána, ktorý v mene kráľa hrad spravoval. V tejto funkcii sa okrem iných vymenil napríklad aj Matúščak Trenčiansky, Rytier Donč alebo aj Siis kui välja jõudsime siia torni, ronisime siit kitsast trepist üles. Táto väža v minulosti nemala terasu, pretože tu bola strecha, tá zhorela pri požiari v roku 1800. Ono to má svoj praktický význam. Ak vám obliehali hrad a potrebovali ste bezpečne nabiť svoju zbraň, tak si sa z bezpečnostných a statických dôvodov už nejaký ten čas nechodí. Sám som tam nikdy nebol, ale vieme mať do tej istej výšky a súbujem, že aj tým dá zokoliť okien, to je naozaj stará. Bude nám to však nemusel stoličku používať iba týmto klasickým spôsobom spredu, ako by ste čakali, nakoľko na každej jednej stoličke sa dá zdvihnúť zadná opierka. Preto tá legenda hovorí, že rytier k stoličke pristúpil, zdvihol opierku a potom ju otočil takto do boku. Následne na ňu vysadol opierku. Vstup orol a dvojhlavý teľa. Nebola to žiadna anomália, ani žiaden experiment. Jednoducho to teľa sa tak narodilo samé od seba s tým, že z hľadiska nervového systému nebolo možné, aby žilo s dvomi hlavami a preto krátko po pôrode zahynulo. Každopádne to ale v skutočnosti to nie je ešte úplne dospelý jedinec. Táto, aj tá miestnosť za mnou. Takže aj táto miestnosť je plná expozície o historickom nábytku. S tým, že sú tu na
hlavne 2.4. Ten ružový nábytok je v štýle secesie, čo je na pohľad jeden z tých jednoduchších spôsobov vyrábania nábytku. A tu na ten tmavý nábytok je zase v populárnom pretože viac vznikanie na škole sa následne levý palec pracujúce manuálne pozerať. Keďže pracoval na pole sa chodilo na celý deň, tak jedlo sa muselo nosiť za sebou, preto tieto zelené doložky sú vlastne a čo vás prekvapí asi najviac jedno, že tento slavený predmet je jedna závisť. To v skutočnosti nie je svietnik, ani nič podobné, ale je to predpoklad. Tak jak tam hovorím, že kto tam po divincu si môže niečo želať, ale teda dúfať, že sa len želať. Ja som to skúsil dvakrát, jedno sa splnilo, jedno nie. Siis need arheoloogilised leiud lossi kõige kõrgemas osas praegu siis. Üldiselt oleme praegu kõige kõlgemas osas, et siin olid need arheoloogilised leiud ja nüüd vist hakkab see vaikselt allapoole liikuma ja tuur läbi ka saama. Läbi ta siis saigi. 1,5 tundi kestis see tuur siis. Ja nüüd siis vaatame, äkki saame veel külas korra kinni pidada ja mingi pildi ka lossist teha ja siis on sellega orava meie jaoks avastatud. Siit paistab terve loss ka ära siis. Sõidame siis nüüd kodu poole tagasi. Et täna meil suuri plaane rohkem ei ole. Mõte on grillida. Jalgpalli MM hakkas eile. Seda vaatame. Täna on Hispaania ja Portugali mäng, mis on põnev õhtul. Nii et tänane päev saab sellega läbi ja homme on meil siis suurem plaan, et homme siis tahaks Bratislavasse sõita. Et siis juba stardiks nagu hommikul vara ja ilmselt tuleb natuke pikem päev. Tere hommikust! Et sõidame siis Bratislava poole. Täna on laupäev. Vist on 16 juuni või ma ei eksi. Ja meil on jäänud veel umbes 122 kilomeetrit sõita, et praegu oleme kiirteel. Ja Bratislava on siis Slovakkia pealinn, suurim linn, mis on siis Donau jõe ääres asub. Ja Bratislavast Viini jääb veel ainult 60 kilomeetrit. Hüppame läbi või? Hakkame Austria vinnitti osta, jah? Ega muud sellisel juhul üle ei jää. Aga see Bratislava ja Viini vahe 60 kilomeetrit, et see ongi siis väikseim vahe, mis kahe erineva riigi pealinnade vahel üldse on. Et nad on 2 pealinna, mis on kõige lähemal asuvad teine teisele. Ja vanasti oli siis Bratislava nimi üldse Pressburg ja linna õigused sai Bratislava 1291. aastal. Ja 2001. aasta rahvaloenduse andmetel
elab siis Bratislavas 96% slovakke ja ülejäänud on siis ungarlased, tšehhid, sakslased ja igasugused muud sellised rahvused. Ja Bratislavas saavad siis ka alguse väikesed Karpaadid. Oleme siis jõudnud Bratislavasse kohale ja parkisime auto kaubanduskeskuse Aupark parklasse. Et see tundus siis kõige mõistlikum variant, kuna siin on 3 tundi parkimist tasuta ja edasi peaks olema 2,50 tund. Et muidu need tasulised parklad siin Bratislavas on kohe esimesest tunnist alates 3,50 kuni 3,90 eurot tund. Et seega see on nagu parem variant. Aga nüüd me siis üritame siit Auparki keskuse juurest siis hakata linna poole kõndima. Kõigepealt peaks meil ees olema siis Most SMP sild, mis on siis üks kõige uuem ja uhkem sild siin. Lähme vaatame. Jalutame siis praegu Janka Kraala pargis ja loodame jõuda siis selle sillani, mida ma juba nimetasin, et seal on mingi äge UFO seal otsas. See on tegelikult vaateplatvorm, seal on restoran ja siis üle silla, mis see silla pikkus oli? 430,8 meetrit. Ja, 430 meetrit, päris pikk. Pargis toimub mingi üritus praegu. To veľmi dobre vie, ani ako to nezakrýva. Donau, ja? Siit on siis näha see Bratislava loss. Pressburgi palee, vist oli ta Pressburgi palee, jah? Kuna järgi sinna meil on ka plaan siis minna. Jõudsime siis siia silla peale, et tegemist on siis Slovaki rahvusliku ülestõusu sillaga, ehk siis Most Slovenskava Narodneva Postavanja, sellest ongi see SMP. Rahvasuus on teda kutsutud ka UFO sillaks, UFO sillaks kutsutud ja või siis Novi Most ehk uus sild. Ja tegemist on siis maailma kõige pikema sillaga, millel on üks tornimast ja sümmeetriline trossides toestus. Ehitatud on siis 1993. kuni 2012. aastal. Üleval siis sõidavad autod ja alumine tasand on jalakäijate jaoks. Sild viib siis üle Donau, üle Sinise Donau. See on nüüd see sild ise, siis seal üleval ongi siis see, mille järgi teda UFOks kutsutakse. Et seal on restoran ja vaateplatvorm. Ja see on siis ka 2011 aastal pälvis aasta restorani auhinna. Edasi me plaanime siis minna nüüd lossi juurde. Ma arvan, et ülevalt on võib-olla veel parem vaade. Jah. Aga muidu oleme jõudnud siia päris lossi kõrvale, et sattusime muidugi lossi taha jälle, aga eks me siis jalutame siit ettepoole ka lossi ette. Sattusime siis lossiparki. Siin ka mingid ehitustööd käivad. Kui toimetavad. Kõrvad seisavad kohe, näed? Näed?
siia lossi ette. See Bratislava loss, nimetatud siis ka kui Pressburgi loss, vaatab siis Bratislava linnale justkui ülevalt alla. Et ta ongi siin Donau kaldal. Ja ta on siis saanud ühtlasi ka Bratislava sümboliks. Ja kirjalikult on siis seda lossi esimest korda mainitud kirjalikes ürikutes 907. aastal. Ja see koht oli siis 4 sajandit ka Rooma impeeriumi piiriks. Et ajaloo jooksul on Bratislavas valitsenud 11 kuningat ja 8 kuningannat. Vaade linnale ka. Mingi kirik on, aga täpselt ei tea, aga mõtlesin, et lähme vaatame, kas sisse saame ja uurime. Tegemist oli siis Püha Martini kirikuga, kus me sees käisime. Liigume siis edasi vanalinna poole siit. Ma ei usu, praegu täna ta küll ei lubanud, ainult ilusat ilma. 27 kraadi on meil siin praegu. Heitsime siis selle töömehe ka ülesse, kes siis siin on. Näeme töök. Hiinlased siin kõik. Olemegi peaväljakul, vaata, see on neil see kuulus purskkaev siin. Et tegemist on siis Ronaldi purskkaevuga, mis on siis Slovakkia kõige populaarsem purskkaev. Ja ta on ka üks Bratislava kõige tuntumaid vaatamisväärsusi. Ja asub ta siin peaväljakul. Ja selle tellis siis 1572. aastal Ungari, rong sõidab vahepeal mööda meist siis. Tellis siis 1572. aastal Ungari kuningas Maximilian II. See kollase kellatorniga hoone, see on siis vana raekoda. Hästi palju tänavakohvikuid tee ääres ja kusjuures Bratislava vanalinn pidi olema pisut väiksem kui Tallinna vanalinn, nii et väga suur ei ole siis. Me jõudsime siis Miikaeli tänavale, mis on ka üks populaarsemaid tänavaid turistide hulgas. Et siin on palju neid kohvikuid ja poode, turistidele tänavamuusikud ja seal tänava lõpus on värav, et see on siis see Miikaeli värav, 51 meetrit kõrge ja püstitati see siia 18. sajandil.
mingi rahvus, täpselt ma ei tea, mis Slovenskoja, äkki on rahvusteater või rahvusooper, kontserdimaja ja siuke ta välja näeb. Nende jahutamiseks igal pool need veega. Üldiselt meil on vanalinna tuur tehtud, et eks me nüüd liigume tagasi selle kaubanduskeskuse poole, kuhu meil siis auto on pargitud. Oleme siis nüüd Bratislavast ära tulnud ja jõudnud sellisesse kohta nagu Cerveni Kameni lossi juurde. Väidetavalt on siis tegemist ühe kõige ilusama lossiga Väike-Karpaatia mägedes. Ja slovaki keeles tähendab siis Cerveni Kamen punast kivi. Tegemist on siis ühe kõige paremini säilinud Slovakkia lossiga üldse ja 16. sajandil ehitati lossis ümber, tehti suuremahulised tööd koos siis kaitserajatistega, mis olid tolle aja kohta ühed kõige paremad kaitserajatised üldse. Pildi järgi oleks pidanud olema valged paabulinnud, aga on sellised. Väga uhke ikka. Neid on siis tegelikult mitu, aga istuvad niisama siin. Suhteliselt väike on see hoov siin, ma mõtlesin, et mingi suurem on. Et lossis sees siis on muuseumiruumid ja sisse me minna ei plaani. Põhimõtteliselt on meil siis siin lossis käidud, et edasi me läheme siis kodupoole tagasi sõidame ilmselt nüüd. Et täna käidud ka juba ja jalad on väsinud ja hakkame kodupoole sõitma, et meil on veel, palju meil siit koju sõita on? Oi, üle 200 tubist. Jah, nii et jupp maad veel koju minna. Ja sõitsime vahepeal kaugemale. No me teeme nagu haagi sisse. Kus pruut läheb sellele. Siin on hästi palju pruutpaare. Käivad siin pildistamas. Aga siis nüüd kodupoole.